Proyecto integrador titulado Análisis espectral del sonido de motor mediante MATLAB para diagnóstico de fallas en distintas condiciones de operación, realizado por los estudiantes Juan Ñauñay y John Martínez, en la materia de Ingeniería de Mantenimiento. Tenemos la introducción, la problemática, la justificación, la metodología, los resultados, las conclusiones y por último las recomendaciones. Introducción. El análisis de sonido de motores a combustión interna constituye una herramienta diagnóstica no invasiva capaz de identificar cambios en el comportamiento dinámico del motor a través de la caracterización de sus sigmas espectrales. Gracias a este enfoque permite detectar condiciones de falla incipientes sin necesidad de desmontaje o interrupción prolongada del servicio, aportando ventajas en mantenimiento predictivo e industrial. La problemática. Los motores de combustión interna están expuestos a fallos mecánicos y eléctricos que, si no se detectan a tiempo, pueden derivar en reparaciones costosas y paradas prolongadas de los vehículos. Entre sus fallos más comunes se encuentran lo que es el problema en el sistema de encendido, inyección deficiente, desgaste de componentes móviles y pérdida de sincronización. La falta de métodos de diagnóstico rápido y no invasivos, junto con la escasez de equipos especializados en talleres de bajo presupuesto, dificulta la identificación temprana de estas anomalías o fallas. Justificación. La detección temprana de fallos en motores de combustión interna es esencial para prevenir averías mayores, reducir los tiempos de inactividad y disminuir los costos de reparación. El presente proyecto se responde a la necesidad de desarrollar una herramienta accesible y precisa que permita procesar las señales sonoras del motor y generar espectros característicos que faciliten su análisis. Gracias a la aplicación de la transformada rápida de Fourier (FFT) y técnicas de procesamiento digital de señales, proporciona un método no invasivo, económico y adaptable a diferentes entornos, contribuyendo a mejorar la calidad de mantenimiento y prolongar la vida útil de los motores. La metodología. Tenemos la metodología de la adquisición de datos, entre eso, encender el vehículo y esperar a que alcance la temperatura normal. En ralentí, ubicar el teléfono móvil con micrófono a 1 metro del motor, grabar el sonido a 1 minuto en formato WAV durante 3 repeticiones. Procesar las grabaciones en MATLAB y verificar coincidencia de picos. Repetir en 1000 revoluciones por minuto y 1200 revoluciones por minuto. En cada régimen simular una falla y registrar nuevamente el sonido. Procesar grabaciones con falla de la misma forma. Para el procesamiento de señales en MATLAB tenemos lo que es la lectura del archivo .wav, aplicar lo que es la transformada rápida de Fourier (FFT), obtener el espectro de amplitud versus frecuencia y comparar el espectro de referencia y el espectro de falla. Por último, para el proceso de grabación de audio tenemos lo que es la evaluación técnica del vehículo, una selección de entorno de baja interferencia acústica donde no haya mucho ruido, la configuración del sistema de captura, entre esos el entorno, el ángulo y los parámetros de grabación. Después, grabación de señales en distintos regímenes y condiciones, entre esos normal y con falla. Repetición de cada escenario para asegurar reproducibilidad, el almacenamiento y etiquetado de archivos de audio y, por último, los datos listos para ser analizados mediante el software MATLAB. Para el proceso de grabación de audio voy a destacar 3 puntos importantes. El primero es grabar en un lugar estable y lo más cerca posible del motor. Lo segundo es grabar en un lugar con el menos ruido posible. Y lo tercero es realizar varias grabaciones para poder destacar el espectro característico del sonido. Como pueden visualizar aquí es el software en el que vamos a trabajar, que es MATLAB, en el cual vamos a crear el programa para poder insertar los audios y que nos dé los espectros característicos, como podemos visualizar aquí. Ocupamos y grabamos en distintas condiciones el vehículo, en 1000 revoluciones, 1200 y en relantín. Por ejemplo, en relantín tenemos lo que son las gráficas con el motor estable y con el motor con fallas, desconectando lo que es el sensor MAF. Al desconectar el sensor MAF, como podemos visualizar en la gráfica naranja, va a tener un mayor ruido y un mayor desequilibrio el motor, lo que va a provocar que pierda el equilibrio y comience con mayor ruido que a lo normal. Por ejemplo, como podemos visualizar aquí también, a 1200 revoluciones. Conforme va aumentando las revoluciones, el sonido va aumentando también, haciendo que las gráficas varíen y no se mantenga el carro estable como debe estar en condiciones normales. Para concluir, tengo, por ejemplo, que ese es un sistema muy importante en mecánicas pequeñas, las cuales no tienen suficientes recursos para comprar los materiales necesarios y las herramientas necesarias para este tipo de trabajos. Pero como no necesitas muchas cosas, sino solo un teléfono y un programa básico, es más sencillo de utilizar y también es muy importante para ayudar a detectar posibles fallos.
Y como recomendaciones tengo que realizar diversas pruebas en el entorno controlado para minimizar el ruido externo que puedan inferir en el análisis de los espectros. Gracias.